Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus. Ces lub sij hawm no kuv yuav los mus tham txog kuv cov nkauj uas kuv pheej ua ua na yom. Kuv cov nkauj uas kuv pheej ua ua no no ces kuv hais muaj yim zaj ko no ces yog kuv cim civ sau ntawm kuv tus kheej, zoo li tias tej suab tej ntsiab tej ko tej no no ces yog kuv cim civ muab sau ntawm kuv tus kheej. Ho zaj xub xub thawj uas kuv muab da rau ua ntej saum YouTube ces zaj uas hais tias muaj ib txuj hmoov zoo tau nqis los rau ntiaj teb no na, muaj ib txuj hmoov zoo tau nqis lug rua nplaj teb no na, ces niag Hmoob Dawb Hmoob Leeg sis xyaw lawm yog. Ces zaj ntawd zaj tias yog lub suab Nyab Laj lossis tias peb Hmoob hais tias lub suab Cob Tsib no lawm, ces zaj ntawd ces kuv tsis paub hais tias lub suab ntawd muaj nyob nws tau qhov ntev li los lawm os. Kuv tsis paub tias muaj nyob nws tau qhov ntev li los lawm no no ces nws tseeb tiag tiag no mas tsis yog kuv li na, nws tsis yog kuv li os. Raws li uas kuv nco tau zem zuag no mas xyoo 2008 mus rau 2009 tej ko, 2008 2009 tej ko tej no no mas muaj plaub tug xib hwb, ob tug yog thawj coj, ib tug yog thawj coj, peb tug ces thaum no ua nce mus ua rau xib hwb yog. Ces ob tug nyob qab teb, ob tug nyob qaum teb, ces xyov tsis paub tias lawv puas koom tswv yim los mus sib txhim no no, ces lawv txhim tau mus yog kiag tib zaj. Ces thaum ob tug xib hwb uas los qab teb no, ob tug xib hwb nyob qab teb no nce mus txog qaum teb na, ces thaum ntawd kuv tseem yog lub sij hawm uas 14 15 xyoos ko xwb no no ces cov peb mus koom rooj tias Koob Tsheej Yexus yug nyob rau peb lub teem Haj Zas, huyện Ea Mej ko no no ces nyob rau peb lub zog peb tias hu zog Hav Liaj no na. Ces ob tug, tus thawj coj thiab tus xib hwb thaum no tuaj nyob rau tom hav qhuav lawm ces lawv yog ib co lawv hu, lawv hu ces peb los txog tsev ces kuv mam hnov tus xib hwb uas thaum no nyob rau tom no mam li hais tias, ub, ua cas lawv yuav hu tau ib zaj nkauj uas thooj nkaus peb zaj peb nyob qab teb peb txhim, peb txhim txhim tsheej tag hmo peb mam txhim tau no ho lub suab mas yog lub suab Cob Tsib, tab sis mas lawv txhim tau, lawv hu yog kiag peb zaj ntag no no ces lawv kuj hu ces kuv kuj nyiam thiab no ces tus xib hwb qab teb no los txog ces nws txawm hu ib lwm thiab ces kuv txawm kom nws hu rau kuv mloog. Thaum ko mas kuv tsis tau paub ntaub ntawv li. Kuv paub hais mas hais lo lus tias paub no paub tab sis nyeem tau tsis lo kawm tsis lo na no no ces kuv kom nws thiaj li xa, nws thiaj li hu kuv mloog tau ces nws hu ib nqes kuv cim ib nqes, hu ib kab kuv cim ib kab ces kuv cim tau hu kuv nruab siab no ces kuv thiaj li khaws cim nco tau nruab siab ces tom qab no xyoo 2013 ko ces kuv txawm tuaj ces 2014 ko ib cheeb tsam ko, 2014 15 ko ib cheeb tsam sub ces zaj nkauj ko tseem nyob hauv kuv lub siab na ces lawv cov uas lawv txhim no mas lawv tsis thuaj lawm, yog tias lawv puas thuaj tas tab sis nqe tom ntej nqe tom qab na ces lawv mam sau ntawm kuv mus, tsis paub tias thaum no lawv puas sau lawm tab sis yog Nyab Laj no ces lawv kuj muaj ntau tus muab hu ua suab Nyab Laj lawm tab sis peb Hmoob no ces kuv muab hais cuag tsis muaj tsis tshua zoo noog pes tsawg tab sis hais tias kuv yog tus xub xub hu qhov Hmoob ntawd rau zaj nkauj ntawd ua lus Hmoob na nce rau saum YouTube no tiag tiag no mas nws tsis yog kuv zaj ces kuv thuaj ntawm lawv los xwb ces kuv muab sau, kuv muab sau hu rau sau ces kuv muab rau kuv tus YouTube xwb nej cov hnov, nej mloog, nej saib pom no ces nej txhob xav li cas thiab rau qhov nws tsis yog kuv zaj, kuv mas tsis muaj lub tswv yim peev xwm yuav mus txhais tau ne, yuav mus muab tau tej ntsiab tob li ntawd los mus noj thiab dhos rau tej suab ntawd, kuv tsis muaj lub tswv yim yuav mus txhais tau tej, ua tau tej ntawd na. Tab sis cov uas thaum no kuv cia li cim civ muab tshiab zoo tias ntsiab thiab suab ko no ces kuv txhim tau yim zaj, kuv twb ua tau video karaoke tej ko tej tag ces kuv mam muab rau saum, da rau saum YouTube xwb yom. Ces tshuav ob peb zaj thaum no ces kuv sau tau, kuv kuj tsis tau muaj sij hawm thiab, sij hawm mas kuj muaj tab sis cov pab ua ko kuj tsis tau khoom thiab no no ces kuj tsis tau muaj sij hawm los mus muab ua karaoke ntag ko tes ho yuav muab hu tso nce tawm ab. Ces ntawm kuv tus kheej no ces kuv xav hais tias luag neeg ntiaj teb luag yim hnub teb chaws lossis yim hnub ntiaj teb yim vam meej mus lawm xwb es luag hu tej nkauj ntiaj teb uas lom vab vab tej ko tej no ces luag twb hu lawm. Kuv xav ntawm kuv tus kheej tias kuv yog ib tug ntseeg Vajtswv na, ces kuv tsis txawj twg tsi, kuv tsis paub twg tsi hlo li. Ces ua tsis tau yam twg tsi hauj lwm muaj nuj nqis pub rau Vajtswv na, ces kuv chim chim xav ntawm kuv tus kheej tias thov Vajtswv tas seb yog Vajtswv pom zoo ces kuv sawv cev los mus ua ib tug hu nkauj lossis tias txhim tsa tej suab nkauj thiab tej ntsiab nkauj los mus tso rau saum YouTube es kom sawv daws pom txog paub txog hais tias Tswv Yexus yog tus zoo li cas. Ces kuv xav pom txog li ntawd, yog tiag tiag no ces kuv yeej ua tsis tau yam hauj lwm twg tsis muaj nuj nqis pub rau Vajtswv li os. Ces kuv kam los mus muab kuv lub sij hawm ne, kuv tus kheej tej ko tej los mus txhim tej suab nkauj tej ntsiab nkauj. Kuv tsis tau tias yog ib co suab nkauj thiab ib co ntsiab nkauj tub tub tob tob es zoo zoo na, yog tob tob es zoo zoo es kuv yuav ua rau ntiaj tog qaum peg tau saib tau pom lawv qhuas kuv, tab sis kuv tias raws li uas Vajtswv pom zoo pub rau kuv xwb na. Ces kuv xav txog qhov ntawd xwb ces kuv thiaj li sawv los mus tsim tsa tej suab nkauj thiab tej ntsiab nkauj zoo li ntawd los mus rau neeg ntiaj teb hu qhuas, mus rau kuv kev kab ke hu nkauj qhuas Vajtswv na. Ces qhov ntawd yog qhov kev muaj zog ntawm kuv. Ces kuv yog tias kuv tsis ntseeg Vajtswv no ces ntshe tej thaum yus twb mus hu nkauj lom zem hu nkauj ntiaj teb raws li ntiaj teb tej ko tej lawm los muaj, tab sis kuv ua Vajtswv tsaug qhov uas kuv tau los mus paub Vajtswv los mus ntseeg Vajtswv, kuv chim chim xav hauv kuv tus kheej los mus ua tej suab nkauj thiab tej ntsiab nkauj tshiab ntawm no los mus pub rau Vajtswv, kom Vajtswv lub koob lub npe nrov ncha thiab rau qhuas na. Ces ntawm kuv tus kheej ces kuv, yam uas kuv ua tau pub rau Vajtswv ces yog li no xwb, ces kuv ua tsis tau yam twg tsis tiag pub rau Vajtswv, tab sis kuv ua Vajtswv tsaug qhov uas Vajtswv tseem pub rau kuv muaj lub tswv yim los mus txhim tej suab nkauj tej ntsiab nkauj tej ko tej hu qhuas Vajtswv thiab. Ces qhov no tiag tiag no no ces kuv yeej ua tsis tau tej yam ntsiab tob no, tej suab nkoov suab zoo es yuav rub tau lwm leej lwm tus lub siab na. Ces kuv tsis muaj txog qeb uas tias yuav ua tau mus li ntawd. Luag cov kav xis na, ces luag cov kav xis no ces luag thiaj li muaj txaus ib yam tias luag kawm muaj txhij txhua na, luag kawm muaj hauv paug hauv ntsis tej ko tej ces luag muaj qhov pib mus txog qhov xaus tej ko tej ces luag nrhiav tau tej lub suab zoo, nrhiav tau tej cov ntsiab tob ntsiab zoo tej ko tej ces los mus hu ces lub siab lub ntsiab tseem txhawb tau lwm tus lub dag lub zog, lub suab tseem nkoov tseem rub tau luag lub siab los mus qaug hlais rau zaj nkauj ntawd thiab no no ces yog ib qho zoo. Tab sis kuv ces kuv tsis paub hais tias kuv yuav txhim li cas yuav cas, tab sis kuv tsuas paub tias thov Vajtswv tas es ua li ntawd xwb. Kuv kuj tsis paub tias ua li ntawd saib nws puas yuav txhawb tau lwm leej lwm tus dag lub zog. Nej tiag tiag saib pom no no ces nej ho txhob ua siab me. Yog tej no ces ib yam lawv cov laus pheej hais yog kawm tsis muaj kws no ces ua tsis paub twg li. Txawm li ntawd los ntawd yog kuv ntiag tug es kuv tus kheej kuv ua pub rau Vajtswv xwb no no ces peb sawv daws txhob ua siab me thiab peb ho zam lub txim pub rau kuv thiab yog.